ona. Kokamau nia to'os fuan tasak barak. Ne'e hatudu prova ba membru sira-nia esforsu reabilitasaun. Depois, matenek-na'in kafé nian ida mai husi Español. Saida mak ninia sujestaun? Oinsá ninia avaliasaun ba kafé tinan ida-ne'e nian? Vídeo ne'e istória susesu husi Kooperativa Kafé Kokamau, kona-ba hadi'a to'os kafé iha Maubisse. To'os-na'in sira sei hatudu rezultadu husi sira-nia esforsu. To'os-na'in sira okupadu ku'u kafé tasak. Ne'e rezultadu sira servisu maka'as hadi'a to'os kafé. Sira-nia ku'u fasil loos. Labarik ho feto sira mós kontente tanba kafé badak. Ela kolen. Kafé badak hanesan ne'e barak. Ku'u liman rua. Ne'e hamriik rai de'it. Ne'e hanesan ku'u be. Kelilin hanesan be. Ema dulas be dansa de'it. Se naruk, kafé naruk ka ida kaer fali hanesan ne'e maka ida mesak servisu. Sira badak ne'e na'in rua ne'e servisu hamutuk. Liman rua ne'e servisu hamutuk. Ha'u uluk ne'e, ne'e naruk hotu, ne'e aas hanesan ai. Ne'e sa'e. Se karik ita-nia apá ne'e, Sin. Derrepente mai fali no haree ita-nia kafé sente hatete oinsá? Hanesan hakfodak fali, ne'e, oh, nu'u ne'e servisu liu fali ha'u. Nia hatudu oinsá ku'u kafé ho kuidadu. Ita ku'u kafé tenke hanesan ne'e para tinan oin hodi ku'u nafatin. Oh, tenke kuidadu maka kuidadu hanesan ida-ne'e. Oh. Se ita la kuidadu, sili de'it hanesan ne'e. Hanesan ne'e. Ne'e tinan oin la iha ona. Hanesan ne'e la iha ona. Tanba ida-ne'e ita hasai tiha hotu ne'e, ne'e la iha. Sin, sin, sin. Ne'e. Ne'e ku'u hanesan ne'e. Oke. Ne'e para funan tinan oin, funan hasai fali husi ne'e. Ne'e kuidadu. Ne'e kuidadu para osan. Maun João nia to'os poda iha tinan tolu kotuk. Kafé nia aas hotu labele liu metru 1 ho sentímetru 80. Tasak to'o nia kilu ne'e. Hatene? Hatene. Agora, ninia tarjetu mak internasionál. Parseiru sira sosa, lori ba merkadu internasionál, ema presiza ne'ebé bokar. Bokar ou ema presiza ne'ebé kualidade ne'e di'ak. Se kualidade la di'ak, ema la sosa. Ita lori ba fa'an ba ne'ebé. Labele lakon merkadu konfiansa ne'e labele. Ha'u-nia hanoin ne'e hanesan ne'e, di kafé ne'e sai kualidade ne'e sai di'ak liu. Ne'e para ema hemu iha ne'ebá mak ema dehan katak kafé ne'e husi ne'ebé. Dehan katak kafé ne'e husi Timor. Lori valores no mós Timor-Leste nia naran mak ba iha internasionál, merkadu internasionál. Iha tempu hanesan, matenek-na'in husi Español mai vizita. Nia teste kualidade Kokamau nia kafé musan. Kafé pasa ona ho cupping test no nivel habain nian. The coffee is a Maibé, nia hetan mós pontus balu tenke kuidadu tan. Falta loron-matan, produsaun sei menus. Tesi ai-sanak uitoan ne'ebé mak taka. Oda sanak uitoan. Hanesan ne'ebá. Loron-matan kona maka'as uitoan, tinan oin produsaun sa'e tan, aumenta tan. Kontrola mahon mak importante duni. Se ai-kakeu ka ai-aas tahan barak liu, hamenus naroman loron-matan iha to'os. Ne'e la'ós ai-kakeu de'it. Kafé aas mós dala ruma taka loron-matan. Poda sanak ho kuidadu no haree ida-idak. Sanak maran balu subar hela iha ai-hun nia okos. Tinan oin ida-ne'e sei la iha tan produsaun ona. Nia tenke poda maran ne'e. Ita tenke haree ida por ida. Ai seluk mós hanesan. Poda hotu kraik. Agora, kraik hamoos ona, no ida-ne'e di'ak. Tanba fó enerjia barak mai iha leten. Selesaun fini. Hili ai-hun saudavel. Ai-hun di'ak mak tahan ne'ebé forte. Iha tahan no fuan barak. Ita tenke foti fini husi ne'ebá. Fuan boot la signifika fini boot. Dala ruma fini ki'ik. Ita tenke halo selesaun. Ai ne'ebé di'ak no forte, ho fuan ne'ebé barak hodi bele foti fini. Ai-hun ida-ne'e no ne'ebá iha problema ho ninia tahan. Tahan monu hotu. Ida-ne'e, selesaun fini la loos, halo kafé-oan moris la di'ak. Maibé, rai ne'e kondisaun di'ak, tanba iha ular-oan. Abut prinsipál di'ak hela, maibé la dezenvolve ba sorin-sorin. Viveirus presiza nutrisaun husi rai-metan di'ak. Kór kinur mak malnutrisaun. Ida-ne'e fungus, la'ós ferrujen. Ne'e cercospora, ne'e mós malnutrisaun. Viveirus moris di'ak presiza rai ho nutrisaun di'ak. Uza rai-metan, kahur ho kompostu. Se viveirus moris di'ak iha viveirus fatin, bainhira kuda fali iha to'os laran sei moris di'ak. Ida-ne'e armazén Kokamau nian. Kafé sira-ne'e mai husi área barak. Maun Albino la iha deskansa. Nia hatene tenke prepara ho di'ak antes udan tun. Hela kafé hanesan ami-nia oan, loroloron ami bá haree ba ita-nia oan moris hanesan. Dadeer-saan ita sei fó hariis tiha lai sira. Ita fó hariis maka ita hamoos du'ut. Ita fó han fali ita-nia oan, entaun ita sei hanesan rai-metan ita bele bá, tau fali ba kafé hun. Hein udan mai kona, abut hodi kona fali ba. Rai-metan hodi buras. Funan primeiru mak hanesan ne'e. Funan kedua fali maka, segundu mak ida-ne'e fali, ka terseiru mak ida-ne'e. Ne'e para ami tinan ida ami ko'a kafé ne'e dala tolu. Funan mós dala tolu. Funan mós dala tolu. Dala tolu. Agora hanesan ne'e ami ida be to'os ne'e hamnasa. Maun João, oinsá rezultadu reabilitasaun tinan ne'e? Kafé ne'e ha'u poda tinan tolu. Tinan agora mak foin hetan rezultadu maibé ladún barak uitoan de'it. Maibé ita hein mak agora. Agora ne'e aumenta ka ou lae. Labele ansi liu. Kuandu ansi liu, ita moras servisu la la'o ona. Ita-nia saúde saudavel, kafé hotu saudavel. Poda kafé ne'e sai di'ak liu, 1 meter dari 80 sentímetru, tenke tesi tiha ona tutun. Ne'e para udan mai mós, kone fasil ba, ida-idak nia an rasik. Vicente nia to'os foun ho modelu terras ne'ebé metin. Tanba loron-loron nia badinas halo manutensaun. Ida-ne'e foin komesa 2001. Ne'e mak lalais. Balu funan hela ona. Ne'e atu fuan, ne'e la barak mós uitoan-uitoan iha ona. Loroloron ne'e tenke servisu duni. Hanesan ema balu servisu iha kantor ne'ebá sei servisu. Iha to'os-na'in mós hanesan. Tinan 2022, To'os-na'in 120 foin tama programa hadi'a to'os kafé iha Kokamau. Sira barak hakarak tuir programa reabilitasaun ne'e. Maun Kalistro foin tama Kokamau. Nia impresaun primeiru, hakfodak haree reabilitasaun. Hakfodak? Hakfodak, hakfodak. Ne'e ka? Sin, sin. Nunka hanoin be, uluk nunka hanoin atu fó nutrisaun. Ferramenta hanesan ne'e, viveiru fatin hanesan ne'e, nunka hotel la mosu. Sira hatudu to'os kafé foin ko'a. Balu dala ruma hanesan ne'e pele moris ona. Moris, komesa moris ona. Uluk liu nian ne'e, ami kosta kafé ida be, kafé tuan ida be naruk, ne'e mak dehan foun barak. Hafoin haree maun Albino nia to'os, nia komesa muda hanoin. Katuas João ho Katuas Albino. Oh, Albino? Oh. Sin. Ne'e realidade duni tanba kafé mós barak, dala ruma mós amá mós bele brani kuka. Fuan mós tebar, ita haree mós kontente tanba amá ku'u iha sorin, apá ku'u iha sorin. Dala ruma amá mós ku'u iha sorin, apá mós iha sorin. I dala ruma mós, amá mós bele hamnasa, amá, apá dehan kontente kala, amá mós dehan kontente. Entaun, maun sira mós hakarak hanesan ne'e? Hakarak hanesan ne'e. Sira mós iha aspirasaun ne'ebé forte ba oan sira. Kafé dala ruma tuan liu tiha, aban-bainrua ne'e jerasaun foun la'o tuir apá nian kala. Ita tenke haree hadi'a ita-nia kafé laran, hadi'a to'os, ita hodi hetan osan mak husi kafé. Mana sira kontinua hadi'a? Hadi'a. Ne'e ami hakarak tanba ami-nia moris ne'e. Sira proteje to'os espesiál ida. Ain nia naran Híbrido de Timor. Ne'e kafé orijinál. Oke. Tempu uluk portugés, avó sira-ne'e hanesan traballadór ba servisu, mak ba hetan kafé, mai husi talu Fatbesi. Ida-ne'e signifika hanesan natureza, molok atu ku'u, sei mai hamulak uluk iha ida-ne'e. Ami kontente, tanba kafé iha, kultura mós metin. Maun Albino, João no Vicente prontu simu kolega ne'ebé atu komesa hadi'a to'os kafé. Ita hadi'a ita-nia kafé, kuda foun fali. Loos ba mesak de'it, ba hotu-hotu. Ha'u prontu atu fasilita ba maluk sira hotu. Loos fó sasán hanesan, fó hanoin, fó esperiénsia ba sira. Sabi ne'e mak hanesan katak ita-nia hanoin ho ita-nia liman. Matan haree, liman book.